«Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски». Эпос. Дастан. Башкирский эпос. Башҡорт дастаны. Башкирский эпос. Башҡорт дастаны. Программисты Стерлитамака создают игру на основе башкирских эпосов. Стәрлетамаҡ программистлары башҡорт дастандары нигеҙендә уйын ижад итәләр. Программисты Стерлитамака создают игру на основе башкирских эпосов. Стәрлетамаҡ программистлары башҡорт дастандары нигеҙендә уйын ижад итәләр. «Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски».